Umsebenzi oneminyaka elishumi esebenza kule nkampani The West Trade eDilipata eGqeberha uLindelwa Mshubane uthi endaweni yokuba bafumane ibhonasi kule nkampani banikwa isipho esiyimali engephi nabathi ikhutshwa ngemiqatha. Sifuna ibhonasi ekuphelekeni konyaka because bona basinika into athi igift. Lo gift leyo ke inemiqathango from i-1st kaDisemba funeka kube kanti ulapha to i-1st week kaJanuary uzuyifumana le gift. If uphosile wagula umzekelo noma mhlawumbe kunge-31st kaDisemba wagula awuzoyifumana la bonus because benela suku ungaphangelanga ngalo. Ukanti nabanye abasebenzi abaneminyaka nabo kule nkampani bathi abayazi inhlawulo yexesha longezelelweyo abalisebenzayo. Hayi zange ndayifumana kunqoka zange and ke ngoku ndiyaqala ukusebenza ekhampeni lelihlobo oko ndaphangela. Into ebendike endayifumanayo apha yilaa gift yayiseyi-500 ngoko. So if mhlawumbi usebenze uDisemba wonke batsho njalo mos xa usebenza uDisemba wonke uyayifumana laa gift, xa ungasebenzanga awuyifumani laa gift. So yenye yezinto ibini-afekta mna. So abavumi nangemali ababhatali yonke laa nto. Emva kokunyamezela le nkqubo aba basebenzi babeke phantsi izixhobo zokusebenza ngomhla wama-23 kuCanzibe. Kungoku nje bathi banexhala nanjengoko kusondela umhla wokurhola nanjengoko bengakhange basebenze iintsuku ezili-16. Bathi oku kuza kubathwaxa kakhulu. Abantwana bam bathathu and ke ngoku bafunda kwizikolo ezikhwelayo, nam ndiyakhwela xa ndiphangela. Miye nam akaphangeli, sixhomekeke apha kum emsebenzini kuwo. But naw ndilapha ndizawusafarisha kakhulu. Akukho kutya bandithetha nawe nje komile ekhabhathini yam. Ndinabantwana babini, ndinefemeli, ndimndedwa umfana ophangelayo ekhaya. Ndibethakala into ezininzi, i-inshorensi, zonke izinto bonke abantu basendlini baxhomekeke kum. So iyandibetha le bayithetha aba bantu asizupeya because ngokwazi kwam mna xa ikhampani isestrayikini suppose uba ikhona imali esifumanayo. Into endizawuthexeka kuzo okokuqala yindlala, okwesibini le nto yokuba le nto yokuba ndizawuba shosho kwi-transport le. Okwesithathu ndinefemeli. Okwesine fumanisa uba ke ngoku njengoba kuyo yonke le nto ndinexhala loba kukho izinto ezam ezifana ndizibhatala ezifana ne-akhawunti zezinye zazo ezingazukwazi uzibhatala kule nyanga. So ininzi mani le nto, ininzi naphaa ekuhlaleni le nto abantu endibatyalayo so andizukwazi ubabhatala. So yenye into yezinto endizawundenza uba ndingabi rayithi. Inkokheli yabasebenzi kule nkampani uAndile Zitokoza uthi nangona kunjalo abazokubuya ngamva kugwayimbo de umqeshi abahlawule ngendlela efanelekileyo. Uqhubeka ke sizawuqhubeka ngestrike thile umsebenzi umqeshi ade asibeke apho sifuna lento sifuna apho sifuna khona sifuna u-85%. Uma umqeshi asikavisisani ngemeko lesiyifunayo still singabasebenzi sisi-escalator istrike esi sichaphazele nakwezi khampani anazo. Abasebenzi bale nkampani bathi ngelixa bona bekugwayimbo belwela ukungahlawulwa kwabo ngendlela efanelekileyo, iThe West Trade ithe yaqesha abasebenzi bethutyana ezindaweni zabo. Umphathi wale nkampani uKay Hardy nobephendula ngembalelwano uvumile ukuba baqeshe abasebenzi bethutyana yaye ngamampunge into yokuba abahlawule zibhonasi nexesha elongezelelweyo abalihlawuli. Uthi abasebenzi basifumene isiqingatha sebhonasi kunyaka upheleyo, into ekunayo bafuna ibhonasi yabo ibe 100%. Uthi oko akunakwenzeka ngenxa yengeniso eyenziwe le nkampani. uHardy uvale ngelithi babamba indibano nemanyano yabasebenzi NUMSA phantse iintsuku zonke kusukela ukuqala kogwayimbo. Uthi banethemba lokuba bazawude basifumane isisombululo esiza kusebenza kule ngxaki. Ukanti ngethuba siqulunqa elinqaku le nkampani ibisaxukula. Kwiindaba zeMPK TV, ndinguzanele Bhokhwana eGqeberha.